الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على نبينا الأمين محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته في هذا الفيديو الجديد. إذا في هذا الفيديو غادي نمشيو نشوفو لو توrseur cinématique في لو كا دان سوليد اون روتاسيون بارابور لواحد لاكس فيكس دلتا. داكوغ دونك هنايا عندي واحد سوا ناخد او زد هو لاكس دو روتاسيون سوا او زد لاكس دو روتاسيون axe de rotation d'un solide S, Bien sûr, l'axe OZ est un axe qui est fixe dans le référentiel. Le torseur cinématique qui m'a alpha de S par rapport à R, شنو كيساوي bien sûr la résultante اللي هي عبارة عن le vecteur instantané de rotation oméga de S par rapport à R واللي هي عبارة على la vitesse de A qui appartient à S par rapport à R. واللي هو c'est un champ antisymétrique bien sûr. إذا أوميغا شنو كتساوي أوميغا؟ أوميغا de S par rapport à R خصني نمشي نشوف هذاك لاكس دو روتاسيون. يعني لاكس دو روتاسيون هو OZ. OZ porté par quoi؟ EZ. هنا EX وهنا EY. وهنا واحد لو سوليد راه يدير روتاسيون autour de cet axe. Autour de cet axe راه كيدير. Donc بالنسبة لأوميغا أوميغا شنو كيساوي؟ le vecteur instantané de rotation كيساوي θ point, c'est-à-dire la vitesse angulaire, suivant quoi? Suivant cet axe, suivant EZ. Ou bien sûr le sens, هنا le sens خصكم تحضروا راسكم. يعني أوميغا غادي يكون porté par EZ. كون نجي نطراسي أوميغا هو هذا. أوميغا غادي يكون بحال هذا. Oméga de S par rapport à R. C'est θ point, bien sûr, راني كندور هكذا كنطلع. θ point suivant quoi? Suivant EZ. C'est θ point suivant EZ. يعني dans ce cas-là, هنا c'est θ point suivant EZ. بالنسبة هذا هو لأوميغا. إذا نقدروا نطراسيوه. هنا نكتبوه في لي توrseur. بالنسبة لا فيتيس، قلنا بالنسبة لا فيتيس de A qui appartient à S par rapport à R. شنو كتساوي؟ كتساوي la vitesse ديال O qui appartient S par rapport à R plus oméga de S par rapport à R vectoriel quoi? Vectoriel OA. ولقينا بلي أن هذه تساوي زيرو. علاش؟ لأن O fixe dans le référentiel. الديريفي ديال OO égale à 0. كتبقى شنو؟ كتبقى oméga de S par rapport à R vectoriel OA. Oméga de S par rapport à R vectoriel OA. هذه بالنسبة لا vitesse. La vitesse de A qui appartient à S par rapport à R. يعني كاين واحد لو مومون نول. هنا لو توrseur cinématique كيتكتب على شكل جوج ديال الحوايج خصك تشرح لي. كتقول لي بالنسبة لي بوين دو لاكس. هاد لي بوين ديال لاكس دو روتاسيون. Quel que soit واحد لو بوين qui appartient bien sûr solide et appartient et les points P qui appartient et appartient à l'axe de rotation delta اللي هو في هذه الحالة OZ. quel que soit هاد لي بوين كانت تبدا من O كتطلع نشوفوا معايا. هذا هو الزد عندكم ها لو O. قلنا هاد لو سوليد شنو كيدير؟ كيدير روتاسيون autour de Z. كيدير une rotation autour de Z. alors كيما بغيت تاخد هاد لو بوين من هاد لاكس إلا جيت تحسب لا فيتاس ديالها شحال غادي تلقى إيكالا زيرو. علاش؟ لأن هاد لي بوين فيكس في هاد زد فيكس في هاد لو ريفيرونسيال. دير n'importe quelle vitesse tu trouves lorsque tu dérives tu trouves égal à 0. إذا هنا في هاد الحالة la vitesse du point P quel que soit le point P qui appartient à S par rapport à R شنو كتساوي؟ كتساوي le vecteur nul. يعني بمعنى il existe des points qui appartient à delta et qui appartient à la même chose à S tel que quoi? Tel que c'est le moment ديالهم la vitesse de P qui appartient à S par rapport à R شنو كتساوي le vecteur nul. إذا dans ce cas là هنا في هذه الحالة وشنو نقدروا نكتبوا لو توrseur cinématique. بالنسبة لواحد الملاحظة بالنسبة لأوميغا invariant كيما بغات تكون لو بوين دو سوليد ولا فين ما بغينا نكسبريمو لو توrseur هذه invariant du point ما عندهاش علاقة بالبوين.
يعني اون فوا تحسب هذه عندك وتغلطوا في هذه. اول حاجه تبدا بها هو انك تحسب لا ريزولطونت. نذكرها ونعاود نذكرها باللي ان لا ريزولطونت est indépendant du point. ما عندهاش العلاقه مع البوان. هذه غادي تحسبها مره وتهنى لا ريزولطونت. كيبقى لك لو مومون في هذه الحاله غادي نشوف لو مومون في واحد لو بوان ان كي ابارتيون سوليد. وي لقيتها ها هي، ولا لو بوان ا ولا لقيتها. ولكن لو مومون في واحد لو بوان كي ابارتيون بيان سور سوليد و كي ابارتيون لاكس لقيتها بلي انها توجور ايغال زيرو. دونك في هذه الحاله لو تورسور سينيماتيك غادي نشوف فين غادي نكتبو. الا كتبت لو تورسور سينيماتيك V de S par rapport à R au point P qui appartient à delta. Point P qui appartient à delta. يعني هاد لو بوان P هما دي بوان اللي كينتميو لاكس دو روتاسيون اللي هو او زد. وشنو عندي لا ريزولطونت؟ شحال تساوي؟ وي تساوي هادي. علاش؟ لان لا ريزولطونت ما عندهاش علاقه من لو بوان. بغات تكون ينتمي لاكس ولا ما ينتميش لاكس ولا فلاكس ولا ماشي فلاكس، المهم انه ابارتيون سوليد. اذا اوميغا هي تيتا بوان او زد. بور لو مومون شحال كيساوي؟ يعني لا فيتاس زيرو. اذا هذا هو بالنسبه للتورسور سينيماتيك. هنا راني كتبت لو تورسور سينيماتيك au point P qui appartient au Z, يعني l'axe de rotation. دابا نكتبوا le point cinématique في واحد le point qui appartient au solide. في واحد le point qui appartient au solide شنو كتساوي le torseur cinématique V de S par rapport à R في واحد le point. La résultante c'est تبقى هي تمام. بالنسبه للمومون سي سا اوميغا فيكتوريال سا. يعني كاينه واحد لا فيتاس دو m qui appartient à S par rapport à R. Bien sûr on a le m. Le m appartient au solide bien sûr. فواحد le point m bien sûr ما كتنتميش للاكس صافي. اذا ها راني لقيت لو تورسور. وشنو هو لو تيب ديال هاد لو تورسور؟ شنو هو لو تيب؟ حاولوا انكم تفكروا لنا في لو تيب ديال هاد لو تورسور في الحاله ديال اكس دو روتاسيون. شنو هو لو تيب؟ نخلي تو سامبلومون غير هاد لي دو تورسور باش نشوف لو تيب. بيان سور اللي ما شافش لي تيب يقول لنا شنو هما. شنو هو لو تيب؟ فين غادي نمشي نشوف هنا. Il existe des points où le moment égale à 0. هادي شنو كتعطينا؟ De quel torseur on parle? Torseur glisseur. Très bien. Un torseur glisseur. Le torseur glisseur, je vois la définition d'un torseur glisseur. Elle a la résultante différente de vecteur nul. Et il existe des points qui appartiennent bien sûr solides, tels que quoi? Tels que la vitesse de P égale à 0. Par rapport à R égale à 0. Et dans le cas d'un solide en rotation autour d'un axe fixe, on a quoi? On a le torseur cinématique est un torseur glisseur. D'accord? Le torseur cinématique est un torseur glisseur. Implique torseur glisseur. Un torseur glisseur. C'est un torseur glisseur. بالنسبة للinvariant scalaire, l'invariance scalaire, c'est la résultante qui est différente de vecteur nul fois le moment au point P égale 0. Bien sûr, l'invariance scalaire ne dépend pas du point. L'invariance scalaire qui ne dépend pas du point. Tu trouves toujours égal à 0. C'est un torseur glisseur. إذن في هذه الحالة عندي ce qu'on appelle l'axe central du torseur. L'axe central du torseur شنو هو؟ هو داك لاكس اللي لي بوين كيكونوا يعني لا فيتاس كيكونوا باراليل لا ريزولطونت. وفي هذه الحاله شنو هو لاكس سنترال؟ لاكس سنترال هو او زد. لاكس او زد اي لاكس central de rotation. L'axe OZ
c'est l'axe central de rotation bien sûr. Et في هذه الحالة شنو عندي le moment vectoriel la résultante ou bien la résultante vectorielle le moment égale le vecteur nul. On voit l'ensemble des points tel que le moment vectoriel la résultante, tel que le moment en parallèle avec la résultante. Quand tu as le produit vectoriel تلقاه 0, donc شنو كتقول l'axe central هو l'axe de rotation. عقلوا عليه هذه مزيان. L'axe central d'un torseur c'est l'axe de rotation bien sûr. C'est l'axe de rotation. أتمنى أن تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو بطبيعة الحال. لا تنسونا من صالح الدعاء. أتمنى لكم التوفيق والنجاح في مسيرتكم الدراسية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.